ҳтелехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҿы есыуаха шәыззыԥшу адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Триатлон азы раԥхьатәи аицлабра мҩаԥысит Аҟәа. Акаратистцәа ҿарацәа рықәҿиарақәа. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир аихшьалақәа ҟарҵеит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза, Асовет Еидгылеи Европеи рчемпионра Ашьхәыҭаба ихьӡала иаарту аиндаҭлара мҩаԥысит Гәдоуҭа. Уи еизнагеит иреиӷьу Аԥснытәи аҳәаанырцәтәи акомандақәа. Иара убас раԥхьаӡа акәны ауарҳал иқәлеит Аԥснытәи аҭыԥҳацәа қәԥаҩцәа. Аиндаҭлара ду есышықәса еизнагоит хыԥхьаӡара рацәала ақәԥаҩцәа, убас сынтәагьы Чачынтәыла, Аҩада Уаԥстәыла, Адыгеиа уҳәа 120-ҩык аспортсменцәа рхы ԥыршәарц, рылшарақәа еиздырҳарц Гәдоуҭа иааны иҟан. Жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза, Асовет Еидгылеи Европеи рчемпионра Ашьхәыҭаба ихьӡала аицлабра амҩаԥгара аԥшьигеит Гәдоуҭа аспорт комитет ахада Џьарназ Бениа. Абар 23 шықәса уи еиԥҟьарада имҩаԥыргоит. Иахьазы Аԥсны иааӡаз зхы иақәиҭу ақәԥараҟны ақәыԥшцәа рыбжьара Европеи адунеи рчемпион Инар Китиа иоуп. Ҩышықәса рнаҩс иара еиҳабу акатегориахь диасран дыҟоуп. Аҟазацәа иазгәарҭоит, ҳаԥхьаҟа Денис Царгәыш ицназгаша аспортсмен нага изҳауеит ҳәа. Рашь Хәытаба, Денис Царгәыш, Инар Китиа реиԥш иҟоу зыхьӡ адунеи ахыҵәаз аспортсменцәа зегь Гәдоуҭатәи аспорт школ иааӡамҭацәоуп. Азыҟаҵаҩысгьы дрыман Зука Маҳмыҭ-иԥа Бениа. Уамашәа иубартә иҟоуп абиԥара цыԥхьаӡа аҟаза инапаҿы иааиуа аспортсменцәа азнеишьа ҷыда рзыԥшааны аус шрыдиуло. Иахьа иара игәалаиршәоит Рашь Хәытаба даназыҟаиҵоз аамҭақәа. Ашкол 10-й класс дантәаз спартакиада Грузиа ыҟан. Аԥснынтә иара иоуп иқәԥоз, Гәдоуҭантә иқәԥоз, егьырҭ аҷкәынцәа аагьы актәи аҭыԥ ааникылоит, иара иԥхьеит асбор аҿы. Асбор кажьны абрахь Гәдоуҭаҟа даауеит, сара уахь иара ишҟа сиуеит ҳәа сгәы иҭаз абра, ана асааҭ ахкнаҳа ҳаиқәшәеит. Рашь, арахь уабаҵәаа, ус иҳәеит. Иаҵәук еицарахь уаҳа сцаӡом, иҳәеит, урҭ рбызшәеи сареи ҳаинаалаӡом, иҳәан. Ас еиԥш аиндаҭлара дуқәа бжьарыжьуам ҳтәыла акомандақәа зегьы. Мурман Харчлаа Тҟәарчалтәи иааӡамҭацәа иман дааит. Уажәы абри атурнир иҟоу саҵахеит, ахԥатәи азыҳәан сықәԥоит. Са саҵахеит сҩыза иҿын, Тҟәарчалтәи иҿын. Иара убас ара иқәгылон зхы иақәиҭу ақәԥараҟны раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо аҭыԥҳацәагьы. Аҟәатәи ақәԥаҩ длеиндаҭлон Гәдоуҭатәи аспортсменка Есмеральда Ладаиаԥҳа. Даиааит Гәдоуҭатәи ақәԥаҩ. Есмеральда фымз ақәԥара лҽазыҟалҵоит, уаанӡа дзиудои самбои рҟны ақәҿиарақәа лыман. Ҳтәылаҿы ақәԥараҟны аҭыԥҳацәа рылшарақәа рзы лхатә гәаанагара аларԥшит. Сара сазыҟаиҵоит Бениа Ӡука. Ҳҽазыҟаҵарақәа даара иӷәӷәоуп, ицәгьоуп. Зныкыр аҷкәынцәа брыцеиқәԥахьеит? Ааи, срыцеиқәԥахьеит аҷкәынцәа атренировкақәа раан. Аӡӷабцәа ҳзал аҿы иҟоуп хәҩык-фҩык, ахәыҷқәагьы алоуп. Аӡӷаб лзы аӡәы иҳәоит ибзиоуп, даҽаӡәы ибзиаӡам ҳәа, аха сыздыруам, сара убри аҩыза аспорт сгәаԥхеит, салалеит. Атурнир дахәаԥшырц дааит хынтәны адунеи Европеи рчемпион, олимпиатә хәмаррақәа рҟны аџьаз зҽаԥсазтәыз Денис Царгәыш. Аиндаҭларақәа раан иоуз ахьаақәа ирыхҟьаны уажәшьҭа аспорт ахь схынҳәуеит ҳәа сыҟам, зегь ахатә аамҭа амоуп, иҳәоит ачемпион. Ус шакәугьы, хымз ирҭагӡаны аҭак иҳәаратәы аҭагылазаашьа иоуеит. Ишакәзаалакгьы, еиуеиԥшым ахқәа рҟны зҽалызкаауа ахәыҷқәа адгылара рысҭалоит, ациҵеит Денис. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит актәи атурнир аҿы схы аналасырхәыз. Аамҭа ирласны ицеит, ахәыҷқәа иахьа ибзиақәоуп иқәԥақәоу, ҿырԥшыгас дҳамоуп Инар Кетиа, сынтәа адунеигьы Европагьы дачемпионхеит, уигьы иаԥхьатәи ишьаҿақәа аброуп иахьыҟаиҵаз, уи аҟнынтә ахәыҷқәа иқәԥоу зегьы сгәы иаанагоит, раԥхьатәи ршьаҿақәа ҟарҵеит, уи нахыс атурнир дуқәа рҿы рхы аладырхәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зхы иақәиҭу аиқәԥара ҳтәылаҿы зегь реиҳа аҿиара змоу спорт хкны ҳахәаԥшуеит. Уи убарҭоуп аҳәаанырцә ҳақәԥаҩцәа иаадырԥшуа аизҳарақәа рылагьы. Иахьазы аҳәынҭқарра ианаҭо ацхыраарагь маҷым. Атурнир захьӡаху Рашь Хәытаба афедерациа аԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа дырзааҭгылеит. Иара убас сынтәатәи атурнир ахәшьара аиҭеит. Ҳа ҳтәқәа хәыҷқәагьы иаҵақәа ракәӡам, урҭгьы нас еибарҵоит, ара дара, даргьы акыр ҵоит ҳа ҳҿынтә, дара рҿынтәгьы ҳара акы ҳҵоит. Ну, олимпиа хәмаррақәа раԥхьаҟа иаҳҳәозар, Аԥсны акоманда ахала ацашьа азин ҳамаӡам, аха ҳара Урыстәыла ҳаҽаԥшны, нас уи акоманда ахьӡала ма даҽа ҳәынҭқаррак ахьӡала убас ҳахәыҷқәа иахьцалак амҩа рхы бзианы иаадырԥшуеит. Иара ҳҳәозар, аиаша уҳәозар, ҳара ҳаԥсуа шьа иалоуп убри аспорт. Итрадициахаз атурнир амаҵ азыруеит зԥышәа ҳараку аусзуҩцәа. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа инаркны Рашь Хәытаба ихьӡ зху аицлабра, иара убас Аԥсны имҩаԥысуа атурнирқәа жәпакы ӡбаҩы хадас дрымоуп зхы еиқәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Виктор Козляков. Иара гәаартыла иҳаиҳәеит, Рашь Хәытаба иашьак иаҳасабала дшибо, аихьӡара дуқәа рзеиӷьеишьеит ҳаспортсменцәа. Мы давно семьями дружим. Рашьи сареи акыр шықәса ҳаиҩызцәоуп. Анкьа командак ҳалан, категориак аҟны ҳаиқәԥон. Сара Аԥсны имҩаԥысуа аицлабрақәа бжьасыжьӡом. Ишызбо ала, азалқәа рҭагылазаашьа еиӷьхеит. Иара убас ақәԥаҩцәа рыҩаӡара еиҳахеит. Аҟазацәа рыбжьара дзиудо азы адунеи ачемпион, изныкымкәа самбои дзиудои рзы Урыстәыла ачемпион Борис Багателиа Бырзентәыла Салоники ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоу аҟазацәа рыбжьара аицлабра далахәхоит. Ҳара уи аиндаҭлараҟны аиааира изеиӷьаҳшьоит. Ростов Косики каратэ азы иаарту аиндаҭлара иалахәын 10-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи акоманда. Алҵшәақәа рыла акаратистцәа иранашьан ахьтәы медалқәа фба, араӡынқәа ҩба, иара убас џьаз медалк. Иазгәаҭатәуп иааираны иҟоу адунеи ачемпионат ахь ари атурнир ахәыҷқәа ҽазыҟаҵарак ишырзаҩызаз. Акаратистцәа азыҟаиҵоит Косики афедерациа ахада Демис Адлеиба. Аԥснытәи акоманда атурнир ахы аланархәит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы адгыларала. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иаҵанакуа ауаажәларрахьчаратә академиа аҟны аҵара зҵо Аԥснытәи астудент Артур Меликиан ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Москва иреиҳау аҵараиурҭақәа рыбжьара имҩаԥгаз аҭаҷкәымҟьаратә еиндаҭлараҟны. Иара 81 кьыла зкапануа рыбжьара дықәгылон. Аспортсмен хаҭала ҳамҭа ианеишьеит академиа аиҳабы аинрал-маиор Виктор Панченков. Ихыркәшахеит астолб қьаад азы ҳтәылаҿы зҽазыҟазҵо агәыԥқәа зегьы еидызкылаз аицлабра. Уи ԥшь-етапк рыла ишьақәгылоуп. Астолб қьааднапал азы ачемпионат ашықәс иҭагӡаны имҩаԥыргоит, иара шьақәгылоуп ԥшьеикәшарак рыла, уажәы ахԥатәи аикәшара хацыркхеит Гагра. Актәи атур 10 командак рыла ишьақәгылазҭгьы, ахԥатәи аҿы аа-командак аарԥшуп. Аҟәатәи еизго, ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол, Гагра, Пицунда, Цандрыԥшь, Тҟәарчал, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи атәылахьчаратә федералтә маҵзура акоманда. 56 инарзынаԥшуа ақьаадҭасҩцәа еизнагеит аиндаҭлара, иара убас ачемпионат иҭагӡаны зымахазашьа еибгам рыбжьара аԥхьахә агаразы аицлабра цон. Аветеранцәа аԥхьахә агаразы дара-дара рыбжьара еиндаҭлон. Аԥкьаҭампыл еиԥш дара рҽаладырхәуеит ҳтәылаҟны имҩаԥырго еиуеиԥшым аспорт хкқәа зегьы. Ачемпионат аԥҟарақәа инарықәыршәаны ашкол хәыҷқәа ихаҭалатәи командалатәи ракәын иаарԥшыз аиндаҭлараҟны. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны астолб қьааднапал афедерациеи раԥшьгарала еиҿкаан ачемпионат. Афедерациа хада иажәақәа рыла, еиуеиԥшым араионқәа рҿы амҩаԥгара хықәкыс иамоу атәылаҟны астолб қьааднапал аҿар радыԥхьалареи аӡыргареи рзы ауп. Қьааднапал араионқәа рзы зехьынџьара арҵаҩцәагьы ауп, азыҟаҵаҩцәагьы ауп, аха хәыҷык раионқәак рҿы иԥсыҽуп. Егьыс Аҟәа уҳәозар, Гагра уҳәозар, Тҟәарчал абас хар амамкәа рҽазаарҵоит, ахәыҷқәагьы азаарҵоит. Амҽхак ҳарҭбаауеит ҳәа абас ҳаҿуп. Уи ауп Тҟәарчалгьы изымҩаԥаҳго. Ҳаԥхьа иалҵуазар Очамчырагьы имҩаԥаҳгоит турк. Аҭыԥҳацәа рыбжьара афинал аҿы иԥылеит Аҟәантә Фарида Џьапуаԥҳаи Жана Дыган-оглы. Дара акыр шықәса ақалақь аҿы аԥкьаҭампыл рҽазыҟарҵоит лассы-лассы, зегь зыӡбо аицлабрақәа рҽеиқәшәалоит. Уажәы рылҵшәақәа шеиҟаразгьы Џьапуаԥҳа аԥыжәара аанылкылеит 3-2 ҳәа. Хаҭалатәи аиндаҭлараҿы лҽалылкаауеит, зыҟаҵаҩысгьы аус луеит. Уажәы хынтәуп ачемпионат аҿы қәҿиарала дықәгылоижьҭеи Фарида. Есышықәса ари ачемпионат сҽаласырхәуеит, аҳҭнықалақь акоманда аасырԥшуеит. Сара иахьа актәи аҭыԥ азыҳәа сҩыза слыцыхәмаруан, Егорова Анна, 3-0 ҳәа сылиааит. Ахԥатәи атур ачемпионат алҵшәақәа даара ибзиоуп, аха иахьатәи амш азыҳәа аҳҭнықалақь акоманда раԥхьа игылоуп. Астолб қьаҭ асразы Гагратәи аспортшкол ахь иныҟәо ахәыҷқәа ф-гәыԥкны ихшоуп, аха аицлабраҟны иаарԥшу аиҳабыратә гәыԥ иоушьҭымҭацәоуп. Ашкол ааӡаҩцәа Аԥсны анҭыҵгьы рҟазара аадырԥшуеит. Хаҭалатәи аицлабраҿы иԥылеит Аҟәа ахаҭарнак Лаша Давитаиеи аспорт азҟаза Артур Чакриани. Аҩыџьагьы аиԥылара мҩаԥыргон азҿлымҳара аҭаны, 3-2 ҳәа иҽаликаауеит еизго акоманда ахаҭарнак Лаша Давитаиа. Ачемпионат алҵшәақәа рыла Аҟәатәи акоманда ахәмарыҩцәа зегьы ираԥыргоит, аҩбатәи аҭыԥ ргоит Аҟәатәи ақәыԥш спортшкол иахыԥхьаӡало, ахԥатәи Урыстәылатәи атәылахьчаратә федералтә маҵзура акоманда. Зымаха-зышьаха еибгам аветеранцәа рыбжьара актәи аҭыԥ игеит Џьон Чаноглы Гәдоуҭа, аҩбатәи Алхас Амԥар Пицунда, ахԥатәи Гәыларыԥшь Роман Матиашев. Хаҭалатәи аиндаҭларақәа рҿы аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ргеит Игорь Марков, Ринат Карчаа. Аҭыԥҳацәа Анна Егорова, Кристина Сабекиа. Ачемпионат ахԥатәи аиқәшара хыркәшо уи аиҿкааҩцәа иалкаан рыхьӡ рҳәеит зҽалазкааз. Иара убас иазгәарҭеит абри ала аицлабра шхыркәшо. Анаҩс дара ишырзыԥшу аҵыхәтәантәи аԥшьбатәи аиԥылара. Уи мҩаԥысуеит Аҟәа аԥҵарамзазы. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахада Константин Ҭыжәба аспорт аветеранцәа рыбжьара Урыстәыла зегьтәи атурнир ихы алаирхәеит. Ахәмаррақәа рнаҩс ирылацәажәеит аԥсуа спортсменцәа рхы аладырхәраны иахьыҟоу атурнир амҩаԥгара. Пицунда ихацыркын ашьапылампыл маҷ азы ипрофессионалтәым ахәмарыҩцәа рыла ишьақәгылаз акомандақәа рыбжьара аҩбатәи аиндаҭлара. Уи амҩатә машәыр аҟны иҭахаз, ашьапылампыл бзиа избоз, ихәмаруаз Ричард Скәо игәалашәара иазкын. Сынтәа иалахәын 20 команда инареиҳаны. Аԥсны аспорт еилазааразы илахьеиқәҵаганы иҟалеит амилаҭтә категориа змаз аӡбаҩ, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Григори Погосиан иԥсҭазаара алҵра. Акыр шықәса аус ицзухьаз Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратәи еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа аспорт аҟны зџьабаа рацәаз аӡбаҩ дылгәалалыршәеит. Дара ашьапылампыласыҩцәа дырцәыӡит, зегьы ираҳа издыруаз, еилызкаауаз ауаҩы Григори Погосиан. Убри ашьапылампыласыҩцәа ракәымкәан, Аԥсны дыззымдыруаз дыҟоуп ҳәа саҟам. Избан акәзар, убри 40 шықәса аахыс аспорт амаҵ азиуан. Уажәыгьы дҳавагылан иара иахьагьы. Иахьагьы иԥсҭазаара далҵаанӡа ашьапылампыласыҩцәа дрыдгылан. Ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ занашьаз Григори Погосиан изку Мадина Бганԥҳа аԥсуа телехәаԥшразы иазлырхиахьаз архивтә нҵамҭа шәыдаагалоит. 1940 шықәса рзы Григори Погосиан иани иаби Ашьха Ҟарабахынтәи нхара иааит Аҟәаҟа. Григори ихәыҷра цәгьан, 1943 шықәса рзы ран дыԥсит. Аибашьра цон, аха Григори уи иԥырхагамызт иҵараҿы, аспортгьы бзиа ибон. Абокс далан, ашьапылампыл дыхәмаруан. 50-тәи ашықәсқәа рзы ақәыԥшцәа рыбжьара ҩынтә Аҟәа дачемпионхахьан абокс азы. Я убедился, что Сара агәра згеит ашьапылампыл асраҿы қәҿиара ҳәа акгьы шысмоуаз. Убасҟан исыӡбеит аӡбарахь сиасырц. Уи аамҭазы Аԥсны СССР аӡбаҩцәа рсеминарқәа мҩаԥыргон. Саргьы исыхәаԥшырц срыҳәеит аӡбара салагарц азы. Нас Адлерҟа сԥарала сцаны асеминарқәа сырхысит. Убри иабзоураны алшара рсоуит акласс Б иатәыз акомандақәа реиԥыларақәа рыӡбаразы. Убас салагеит. Сезонк Погосиан Қырҭтәыла иреиӷьу арбитрцәа жәаҩык рхыԥхьаӡараҿ дыҟан. СССР аныҟаз ареспубликатә категориа змоу аӡбаҩ ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Иара иӡбон Москва, Киев, Минск, Ташкент, Алма-Ата, Ереван, Баку, Фрунзе имҩаԥгаз аицлабрақәа. Хынтә жәларбжьаратәи ахәмаррақәа иӡбон. 1969 шықәса рзы Очамчыра имҩаԥган СССР-и ГДР-и рқәыԥшцәа ркомандақәа реиҩызаратә еиԥылара. 1971 шықәса рзы Аҟәа аӡбаҩ хадас даман Динамои Кореатәи Амилаҭтә Республикеи ркомандақәа реиԥылара. Уи хыркәшан 0:0 ҳәа. Иара убас иӡбон СССР-и Венгриеи еизго ақәыԥшцәа ркомандақәа реиԥылара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Григори Ардаш-иԥа лассы игәалаиршәоит иара изы акрызҵазкуаз ахәмаррақәа. Урҭ рахь иԥхьаӡоуп 1968 шықәса рзы Москватәи Динамои Бақәатәи Нефтчии реиԥылара. Раԥхьаӡа акәны иреиҳау алига ахәмарра рыӡбон Аҟәатәи аӡбаҩцәа рыбригада. 1961 шықәса рзы СССР ашьапылампылтә федерациа Аҟәатәи Динамо азин анаҭеит актәи алигаҿы ихәмарларц. Ахәмаррақәа астадион Динамо-ҿы имҩаԥыргон, аха иаҭахын еиҳаз астадион. 1966 шықәса рзы астадион ҿыц аргылара аанкылан афинанстә проблемақәа ирыхҟьаны. Убасҟан Григори Погосиан Аԥсны ицырдыруаз аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рнапы аҵаҩны акритикатә ҟазшьа змаз ашәҟәы ишьҭит агазеҭ Правдахь. Правда Аԥсны аминистрцәа реилазаарахь ааԥхьара ҟанаҵеит азҵаара иахаҵгыларц. Иаарласны астадион аргылара ацҵараз аԥара ԥшаан. Ноиабр 8 1977 шықәса рзы ареспубликатә стадион аартын. Уи аартраан еиԥылеит 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рзы иреиӷьыз ашьапылампыл асцәа. 4-4 ҳәа ихыркәшан ахәмарра. Аиԥылара аӡбаҩ хадас даман Григори Погосиан. Погосиан иусураҿы иҟаз рацәоуп, аха иара есымша ииашан аӡбара акәын хықәкыс исымаз, иҳәоит. Предлагать предлагали, но когда узнали, что... Аԥара ҳадыргалон, аха иҳамгошәа анырба, иаҟәыҵит ҳадгалара. Ӡәыр Погосиан аԥара игон ҳәа ргәы иаанагозар, иаахтны ирҳәааит ианызгаз. Ахәмарраҿы иреиӷьу даиааир ауп. Вот пусть придёт кто-нибудь, скажет, что я давал Погосяну деньги, он взял, пусть скажет. 25 шықәса Григори Погосиан аӡбаҩ хадас дрыман Аԥсны ачемпионати акубоки ртәы ахәмаррақәа. Иара иоуп апрезидент икубок амҩаԥгара аԥшьызгаз. 2000 шықәса рзы ари аицлабра афинал аӡбаҩ хадас даман, иара усҟан ихыҵуан 65 шықәса. 2002 шықәса рзгьы иаҭах иӡбон апрезидент икубок афинал. Аҟәатәи «Динамо» жәларбжьаратәи аренахь иаҭах ицәырҵыр, убри сара сзын насыԥын, иҳәоит Григори Ардаш-иԥа. Аспорт аҿы ариаҟара шықәса шәыҟалара маӡас иамоузеи ҳәа ҳаниазҵаа, иҳәеит. Раԥхьаӡа иргыланы бзиа иубозар ауп узҿу аус, нас есымша уеиқәшәазар ауп, аҽырԥсыҽра аҭыԥ амамзар ауп. Дзиудо азы Урыстәыла Ауадатәи афедералтә округ аԥхьахәагаразы алхрақәа мҩаԥысуан Маиҟәаԥ ақалақь. Уаҟа 200-ҩык аспортсменцәа рхыԥхьаӡараҿы иқәгылеит Аԥснытәи адзиудоистцәа Ирена Адлеиԥҳаи Гаиане Петикиани, иагьааныркылеит ахԥатәи аҭыԥқәа. Уи ала дзиудо азы Урыстәыла аԥхьахәагаразы аицлабрахь рымҩа ылырхит аспортсменцәа. Аҭыԥҳацәа Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак иааӡамҭацәоуп. Триатлон, ари аҩра, аӡсара, иара убас маланыҟәала аицлабра рыла ишьақәгылоу олимпиатә спортқәоуп. Ари ахказы ааигәа ҳтәылаҿы иҿиаз афедерациа иаԥшьнагеит ҭагаланазы иреиҳау аспорт усмҩаԥгатә. Асида Заӷариаԥҳа ҩымш имҩаԥысуаз аицлабра дацклаԥшуан, ажәа лаҳҭап. Аҟәа ақалақь амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥысит Аԥсны иналукааша аспорт хҭыс хадақәа хԥа. Раԥхьаӡа акәны еиҿкаахеит атриатлон ахқәа рзы аиндаҭлара, аӡсаразы Евразиа ахраҿы агара, иара убас цәаҩырҭагалантәи Аҟәа захьӡыз аиԥхныҩларақәа. Ҩымш ицоз иреиҳау аспорт еицлабрақәа ирылахәын Аԥсни, Урыстәылеи, Донецки, Лугански жәлар республикақәа рхаҭарнакцәа. Амарафон 2017 иаднаԥхьалеит аспорт абзиабаҩцәа реиԥш апрофессионалцәагьы. Ақалақь аҿы еилашуаз аспорт еиндаҭларақәа ирыхәаԥшырц иаауан хыԥхьаӡара рацәала уи абзиабаҩцәа. Уи аартра рыдырныҳәаларц арахь иааит ақалақь анапхгарагьы. Сгәы иаанагоит, ари даара хҭыс бзиоуп. Ишызбо ала, традициахоит. Ари ҩбагьы ахҭысқәа дара аҿар ирыбзоуроуп, дара ридеиоуп. Урҭ ирхьыԥшны, егьырҭ аҿаргьы иҵегьы иҿыцу ацәыргақәа иаҳдырбо ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ирзеиӷьасшьоит аманшәалара ақәҿиарақәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драмтеатр аҿаԥхьа ашьыжь асааҭ 8 инадыркны ҭагалантәи аиԥхныҩларақәа рзы асиа зҽанызҵоз 302-ҩык инарзынаԥшуан. Дара еиуеиԥшым адистанциақәа ралхра азин рыман. Иара убас аицлабра аиҿкааҩ хада аклуб «Титан Рейс» асоциалтә ҳақәа рыҟны зегьы рылшон заа рыҽҭарыҩырц. Адуцәа рзы еиҿкаан х-дистанциак: 2,5, 5, 10 километр. Ахәыҷқәа еиԥхныҩлон 300 метри километраки. 150-ҩык ахьыҟаз хышықәса инаркны 14 шықәса зхыҵуаз рыбжьара афиниш аҟынӡа зегь раԥхьа дааит Донецктәи алахәылаҩ Данил Верещагин. Иҩуаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан 20-ҩык Аҟәатәи ақәыԥш спортшкол ааӡаҩцәа. Аӡхьарҭа ацәаҳәа хадырҭәааит аиҳабыратә гәыԥ. 5 километрак ахьыбжьаз зегьы ираԥылгоит Аҟәа ахаҭарнак Алина Ханипелян. 10 километрак рыҟны Шәачатәи Екатерина Василионок. Ахацәа рыбжьара ачҳареи аццакреи аазырԥшыз Андреи Кавриков иоуп. Аҳҭнықалақь аазырԥшуаз Сергеи Кецба цәаҩырҭагалантәи Аҟәа аиԥхныҩларақәа дыриааиуеит. Иара хаҭала абокс дазҟазоуп, уи иҳәоит, аиааира акәӡам ара ихадоу, аҿар ҳзыҳәан зыҩаӡара ҳараку иҿыцу спорт лагалоуп ҳәа. Угәы иахәартә иҟоуп ақалақь аҿы еиҿыркаауа аспорттә еицлабрақәа. Уи аҿар ҳадзыԥхьало, аспорт агәыбылра ҳзыркуа акоуп. Иалахәыз реиҳарак иласу атлетика зҽазыҟазҵо роуп, аха сара бзиабаҩык иаҳасабала арахь сааит, егьсықәҿиеит. Аиԥхныҩларақәа ирылахәын еиуеиԥшым аспорт еилақәа рхаҭарнакцәа, дара ргәаанагара ҳацеиҩыршеит, ақалақь аҟны еиҿкааз аицлабрақәа ҳахәшьара арҭеит. Даараӡа азҿлымҳара амоуп, амшгьы бзиахеит, зегь рыла иманшәалахеит, ауаа ирацәаны иалахәуп, Урыстәылантәи ирацәаны иааит, уи зегьы ибзианы ижәдыруеит, шаҟа испортсмен дуқәа иааз. Егьирахь абзиабаҩцәа ҳакәзар, уи ҳа ҳзыҳәангьы ихадоуп, избанзар ауаҩы ихы ԥишәоит, исылшома, исылымшо ҳәа, исылымшарыма ҳәангьы ихәыцуаз рацәаҩын астарт аҿы, аха зегьы афиниш аҟынӡа ҳааит. Ҳтәылаҟны ааигәа аҿиара зауз Аԥсны атриатлон афедерациа аспорт еиҿкаара «Спорт Аԥсны» иахьа иузгәамҭаӡакәа аизҳара иаҿуп. Уи напхгара аиҭоит Борис Барцыц. Афедерациа ахада иҳәеит ҳтәылаҟны ари аспорт хкы аҿиараҿы адгылара шарҭо Урыстәыла атриатлон афедерациақәа. Иара дазааҭгылеит атриатлон атәылаҟны амҩаԥгара ахықәкы. Аҭыԥантәи ауааԥсыра атриатлон зҽалазырхәыз акыраамҭа аҽазыҟаҵара иаҿын. Урҭ раԥхьа ишьҭан х-хкык рыла имҩаԥысуаз аиндаҭлара. Ари аусмҩаԥгатә еиҿкааразы зегьы адгылара ҳарҭеит, егьҳақәҿиеит. Сгәы иаанагоит анаҩсгьы ари ахкы атәылаҿы амҩаԥгаразы аҭагылазаашьа бзиақәа ҳзыԥшуп ҳәа. Ҷыдала амарафон адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилакгьы. Ари аспорт ауаа еиднакылоит, зегь раԥхьаӡа иргылан, ҳара ҳзы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә амҩаԥгара даара акрызҵазкуа хҭысуп. Аҿар ибзианы ирыдыркылоит, иҟоуп аҿар дара рхала ҳаилак ахь иааиуеит, ҳаба шәыцхраауа ҳәа. Ақалақь аҿы ахылаԥшра арҭон азинхьчаратә усбарҭақәа, амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуаз аамҭала амашьынақәа рныҟәара аанкылан. Амедицинатә цхыраара аволонтиорцәа уҳәа уажәы-уажәы адгылара рырҭон. Урыстәылантәи иааз аспортсменцәа ирҳәоит атриатлон амҩаԥгаразы Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарҭақәа шырацәоу. Полина Кузовлиова лмаланыҟәа лыманы дааит, аиԥхныҩларақәа дырзыхиоуп. Макьаназ 5 километрак аҩраҿы ахԥатәи аҭыԥ лҽаԥсалҭеит. Ҳара зегьы ныҳәак иаҳзаҩызоуп иахьатәи ахҭыс. Аԥсныҟа уажәадагьы саахьеит, аҩызцәа сымоуп. Ақалақь ԥшӡа, амш аҭагылазаашьа уҳәа зегьы угәалаҟазаара шьҭнахуеит. Урыстәылантәи иаарц зҭахыз иҵегьы ирацәаҩын. Ишыжәбо, ари еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала аспорт абзиабаҩцәа. Наҟ-наҟгьы арахь аара сазыхиоуп. Аиԥхныҩларақәа инарымаданы Евразиа ахраҿ агаразы аӡсарақәа мҩаԥысуан иаартыз амшын аҟны. Иара иалахәын Урыстәылантәи 120-ҩык аӡсаҩцәа, насгьы аҭыԥантәи ауааԥсыра аспорт абзиабаҩцәа. Аҳҭнықалақь аҟны аӡсара иазыҟазҵо Виктор Задорожни 40-ҩык иааӡамҭацәа рҽаладырхәит. Урҭ рахьтә иреиӷьыз алҵшәақәа аадырԥшит Александр Овчаров, Диана Гавелиа, Давид Нубариан. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыбжьара аӡсаҩцәа рҟазара аадырԥшуан 300 инаркны 1000 метра рҟынӡа. Анаҩс иаҳа иџьбараз адистанциақәа рахь ииасит, уи 6-10 километр ракәын. Ҭагалантәи амш аҭагылазаашьеи амшын аӡы ҟәандареи аӡсаҩцәа рус арманшәалон. Еицлабуаз иҳақәҿиеит, зегь маншәалан имҩаԥысуеит. Аиҿкаара аҩаӡара бзиа амоуп. Сара хаҭала аӡсара сазҟазан, аха уажәы ара бзиабаҩык иаҳасабала схы аасырԥшит. Урыстәылагьы имҩаԥысуеит атриатлон ахкқәа рзы аицлабрақәа, уаҟагьы ҳхы алаҳархәуеит. Ақалақь ауааԥсыра ракәзар, еизеит имаҷымкәа. Дара зегьы ргәалаҟазаара ҳацеиҩыршоит. Всё супер. 10 километрак аӡсраҿы афиниш аҿынӡа дааӡеит раԥхьаӡа акәны 100 метрак аҿы Аԥсны зрекорд шьақәзыргылахьаз Евгени Зелёных. Иара Аԥсноуп иахьизҳазгьы, анаҩс иҟазара аизырҳаразы Урыстәылаҟа дцеит, зыҟаҵаҩсгьы аус иуеит, уи уажәы зегьы ираԥигеит. Аиԥхныҩларақәа ҽаҩрҭагалантәи Аҟәа аӡсразы Евразиа ахраҿ агареи рхыркәшара ныҳәак иаҩызахеит. Уи аҽны ақалақь иалыҩуан иреиӷьыз алҵшәақәа аазырԥшыз аспортсменцәа рыхьӡқәа, зҽалазкааз зегьы иранашьан аҳамҭа хадақәа. Поздравляем! Вот они, самые лучшие из лучших! Атриатлон амҩаԥгараан амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, аспортсменцәа агәҽанызаара рнаҭеит. 180-ҩык инарзынаԥшуа рҽаладырхәит уи, аԥҟарақәа инарықәыршәаны, анҿасрак ҟамҵакәа, зны аӡаҿы иӡсар акәын. Анаҩс, маланыҟәала ақалақь аԥшаҳәа иалсон, убас еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны аҩрагь ацын. 7 шықәса зхыҵуа инадыркны, 15 шықәсанӡа еиндаҭлон 4 километрак маланыҟәалеи километрак аҩреи рыҟны. Аӡсара акәзар, 200 метра рзалхын, аха амш цәгьа иахҟьаны ацәқәырԥа дуқәа ҟалеит. Уи аҟынтә аиҿкааҩцәа ари адистанциа ахы рымԥхьаӡалеит. Азеиԥш ихшьалақәа рыла аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Донецктәи аспортсменцәа хәыҷқәа. Арԥарцәа рыбжьара актәи аҭыԥ игеит 15 шықәса зхыҵуаз Иван Шевченко. Аҭыԥҳацәа рҟынтә Алина Науменко зегьы ираԥылгеит. Аиҳабыратә гәыԥ злахәыз ирзаԥсахеит ҩ-дистанциак, уи аспринтертә бжьаӡара, 770 метра аӡсара, 20 километра маланыҟәала аиԥхныҩлара, 5 километрак аҩреи. Аҩбатәи иреиҳау олимпиатә дистанциа, 1500 метра аӡсара, 40 километра маланыҟәала аиԥхныҩлара, 10 километрак аҩра. 12-ҩык уи алахәылаҩцәа аԥсуаан, дара аԥхын зегьы аиндаҭлара рҽаздырхион. Урҭ рахьтә ҩыџьа рхы ԥыршәоит аолимпиатә дистанциаҿы, руаӡәк Денис Саманба. Иара иаб аицлабрахь дааит, иԥа игәалаҟазаара шьҭихырц. Хәыҷык аџьабаа унарбоит, аха иара иԥшӡоу, ибзиоу аицлабрақәа роуп. Ари угәы зҳаратәы иҟоуп, иҵегьгьы ауаа ираҳәаны, иҵегьгьы ауаа ыҟазаргьы бзиан, избан акәзар, иахьа аҿар рааӡара азыҳәан ари уаҳа зҭахым усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи ақалақь иҭааз асасцәеи гәахәарыла иацклаԥшуан ҩымш имҩаԥысуаз аицлабрақәа. Аспринтертә дистанциаҿы аццакреи аласреи ааирԥшит Донецкынтә иааз Даниил Фаргәын. Ҩымз иааиԥмырҟьаӡакәа ари аицлабрахь аҽазыҟаҵара саҿын. Донецкынтәи амҩа ҳақәын ҩымш. Сааԥсара ара иснымԥшӡеит. Алахәылаҩцәа зегьы аҽазыҟаҵара бзиа рнубаалон. Сахьцахьоу ақалақьқәа зегь рылыскаауеит Аҟәа, аԥсабара иаԥнаҵаз иҷыдоу аҭыԥқәа алумкаар залшом. Аҭыԥҳацәа рыбжьара лҽалылкаауеит Урыстәылантәи Кристина Запасная. Зегь раасҭа иреиҳаз аолимпиатә дистанциа дахысит Краснодартәи Павел Горик. Аӡӷабцәа рыбжьара Урыстәылантәи Татиана Коблова илаԥызгаз дҟамлеит. Аӡсараҿы маҷк сҩызцәа срыҵахон, аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы сгылан. Маланыҟәала аиԥхныҩлараҿы ахәбатәи аикәшараҿы зегьы ираԥызгеит. Аҩраҿы сызҵахоз ҳәа аӡәгьы дсымбеит, уа исықәҿиеит. Аҭыԥантәи алахәылаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит Аԥсны атриатлон афедерациа анапхгара. Аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә дара рзы аҭыԥ хада шаанагылаз рҳәеит. Имариаӡам, ажәакала, аха иҳалшаз зегь ҟаҳҵеит. Ҳҽазыҟаҳҵеижьҭеигьы макьана уск аамеигӡом, хымз-ԥшьымз роуп. Даара иуадаҩуп, ажәакала. Иуадаҩрақәа иаҟаиҵаз, еиҿикааз азын ҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп. Аспорт клуб «Спорт Аԥсны» иалахәу зегьы аҿар ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Сара исылшо, исзыҟаҵо збап ҳәа схазыҳәан схала сырхәит, сыздыруам, сгәаанагарыла ицәгьамкәа схы аасырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Амарафон хыркәшауа зҽалазкааз зегьы ранашьан аҳамҭақәа. Ақалақь аҿы имҩаԥысуаз ҩымштәи аспорт усмҩаԥгатә иаҭааз зегьы ргәалашәараҿы иаанхеит агәалаҟазаара бзиа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Шәара шәахәаԥшуан аспорт жәабжьқәа ӡырызго адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.